Dan soumarin, dan parashit oubien dan parasol ? Non, mi di parasol parske na dé parashitis ki mont zamé anlèr pou soté, in. I rès atèr pou plié. Oubien pou ramasé kan lé zafèr la pa rouvèr. Moin, j'étais plutôt peur, moin. Je préfère faire ça dans l'armée de terre. Anfin, dé vèr de tèr. Oui, mi di lé vèr de tèr parske la, pandan in an, oui ranp, oui ranp, oui ranp. Kèlkefoi, mèm sou la pli, ou ranp ankor. Mé na dé boug ki èm sa, in. Parske kan zot i voi ke sa la fini, ébin, zot i ranpil. Sa, lété pa tro mon stil. J'avais un style un peu individuel, tousèl, moin. Pou sa té i apèl amoin le ver solitaire. Té, moin néna in kamarad té fine rakont amoin le poi la kouyonis dan larmé, laba. Mé si ou i fé pa, si ou i mezir pa par ou mèm, ou i kroi pa. Bin, sétadir, mi gingn pas témoin, in. Ah oui, j'ai venu, j'ai vu, j'ai vaincu. Ladan, néna in bonpé de shèv. Moin la vi par mé prop zorèy. É sa lé pa in lapsus, in. Ah ! Bin, na osi dé boug an trin. É konm ki diré ke si ou la pri le bon vagon, bin, ou la asiré de lanbians pou omoin in an. An tanzantan, té fé pas anou légzamin. Kan té tonm si ti boug Saint-André la, bin, nou té asiré de rir, in. Soldat Maurice, vous êtes avec un ami, blessé par un tir ennemi, il ne peut plus marcher, qu'est-ce que vous faites ? Ben, je le remercie d'avoir emparé à ma place. Après, je fais chier son ration et je cours en cachette. Ben, mieux vaut tuer un que deux. Soldat Maurice, je vous ai posé une question de secourisme. Ah, excuse-moi, chef, j'avais compris, de survie. Ben, en secourisme, disons que la première précaution qu'il faut prendre, c'est surtout de ne pas déplacer la blessure. La, le pozèr de késtion té tonm fèb. Ah, navé in ot moman osi topal, sé ke kan té vien tous la sold, bin oui, konm ke té pèy anou an likid, nou, pou pa déranzé, konpliké, bin nou té ashèt dépans ali an likid mèm. É lé trè konvèrtib. Ah oui, ke se soi o bar de la kazèrn ou o bar a shoi, navé de bar o shoi, in. Nou té trap nout ti sold la, nou té plush aèl, nou té tié aèl, nou té mèt aèl an bièr. Oui, mé ke kan èl lété antéré la, bin nou té ni pi tro debout. Apré, nou reparti a kazèrn pou ravaz in pé. Dopi loin, konmsa, nou la vizé la santinèl. Ouh ! Ouh ! Alor, li, li lavé pèr. É li nou kriyé : « Al, kisa sa ? Estopé nèt ou je prends feu. Levez les mains. Levez les mains et avancez lentement. » Déza, lo pié té gingn pi lévé. Li té vèy nou, li té lèv la min. Oh, le rigolo. On a achevé de le faire peur encore plus, nous, on disait : « C'est les Indiens. C'est les derniers, les Mohicans. C'est Kamicide. » Apré, nou la ashèv pasé dovan li konmsa, an shantan Le dernier baiser, la, la, li, la, li. Bon, on s'en foutait, on savait son fusil était pas chargé. Ah ouais, on était sous, mais pas fous, hein. Hein, défoi, tèlman k'nou lavé fé tro lo kouyon, zot té oblizé de nou mèt an prizon. Mé a la zol, qu'est-ce qu'on rigole ! On té kroi konm Lucky Luke. Avérèl, ousa ti kashèt la lim ke zé mèt dan le gro poi ? Zé lé anvalé, zo. Je disais bien, c'est rien dans les lentilles qu'il y a le fer. Mais t'en fais pas, zo, il va péter avec le gros poids. Ah, Vérèl, sé ton guèl ke mi sa fé pété. Talèr, mi trap in rosh, mi grène ton dan, mi galiz ton mizo. Ah, ou té rien, bon, mé la, mé la. Atann in instan, bon. Kit sa, on ranz la. C'est à qui l'appareil ? Ah, c'est le vieux, c'est le vieux, c'est le vieux. Bonjour. Quoi ? Ben, l'armée a fini aujourd'hui, je revenu. Quoi, t'es de vacances ? De votre temps, peut-être. Ah, ben, t'es facile, pou in boug la fé 3 jours, rien que 3 jours comme ou, ben oui. En plus, pourquoi au cas où t'es réformé ? Ah, à part que la vieille personne pas voulu de vous aussi, remarque. Quoi ? Si konm ke vi di ke moin sé in kouyon, ma signal avou ke roké i fé pa de shien ras. Et dans le même style de question là, vi koné ki sé le plus grand charcutier de la terre, vous ? Ben, sé Pépé, parske avèk in ti sosis konmsa, i fé in gro koshon konm ou. Quoi ? Moin, pétèt ke mon sèl diplom, sé ma première communion. Mé vou, le sèl égzamin vou la pasé, té égzamin médikal. É la sèl foi ke vou la u kékshoz de pozitif, sé kan le jandarm la fé souf aou dan la kotèk du balon. Quoi ? Pétèt ke moin, moin na pa gran shoz dan la tèt, mé vou, vou na tro. Oui, kan sé pa in ti shien, sé dé ti sheval blan. Ouais, ouais, ouais. White horse avèk black and white. Ah, ou mèm l'Arche Noé. Avèk sak vi transport. Quoi ? Bien sûr, non, mais je sais, je suis ton case. Oui, ben, les yeux fermés, je sais, hein. Les yeux fermés, ça se sent. Quoi ? Ah ben, ben, vou lé in pé for, vou, alor. Vou, vi grat vot boyo pandan 30 an, moin, mi vien arivé zordi, mi sa rod travay tout street. Ben, vou lé fou. Ou i vé bris mon métabolis ? Quoi ? Ben, de tout fason, bon, lé bon, oui, non, lé bon, ma alé rodé, mon Dieu, mé bon, mé sa va, parske, oui, non, sa pa bezoin d'anèrvé, pa bezoin d'anèrvé. Mé bon, mé sa va, parske ansanm li la, moin lé pa sorti de la buvèt, hein. Ah ouais, sa sé in ras in pé spésial, sa, hein. Les crétins de la religion alcoolique. La di aou losti, non. Whisky Perrier, oui.